visto, a mí me parece interesante. Y bueno, dar su información. Cuando se rompió la primera palabra sobre el eco solemne de su cueva, el mono, contenido como un trasto viejo y atómico, no dijo nada más. El silencio había sido formulado. El mono es bueno, pensó el mono, en un fruto siendo las flores. Pensó en un puente de ramas, en la idea de un puente de ramas que acercara la distancia con su imagen y semejanza. Aquella noche el mono inventó la cuerda para no perderse dentro del mono. Aquella noche el mono inventó a Dios mientras se pedía ayuda a sí mismo. Aquella noche el mono miró por un agujero de gusano y vio mariposas. Nadie sabe por qué el mono separó su mundo del mundo de los demás y escondió la humildad de su cara debajo de una mueca lastimera y célebre, que alertaba la proximidad del silencio silbando y mirando al suelo. Nadie sabe por qué, instalado en la guadaña de la luna menguante, el mono quería ser, si ya lo era, y no volvió a empezar a bajar. El mono no dormía, el mono estaba inventando el tiempo. Desde el ojo de buey del viejo Nautilus alimentó a los peces del Himalaya con cebos de la imaginación que brotaban de la nada como un gran acontecimiento. Los demás seres de la Tierra montaron en cólera. Las panteras se enfundaron en luto en su fuga hacia la selva interminable.